Бэйиэт Россия суруйааччыларын уонна суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, тылбаасчыт, магистр Ольга Корякина Умсуура дьоро сааһынан ааҕааччыларыгар бэлэх ууммут Вера Давыдов диэн саҥа кинигэтин сүрэхтээтэ. Суруйааччы бу үлэтинэн Вера Давыдова саха бастакы дьахтар бэйиэтэ диэн гипотезатын бигэргэттэ. Таатта дьоно аҕыйах кэмҥэ харах далыттан сүтэрэ сылдьыбыт бэйиэттэрин Умсуураны аймах дьон ахтыспытын курдук истиҥник көрүстэ. Тоҕус сылларга Умсуура диэн аатынан поэзия далайыгар биирдэ күөрэс гыммыт Ольга Корякина киэҥ эйгэлээх киһи. Олоҕун усталаах туоратыгар кини олохтоох телевидениеҕэ суолу тэлээччи, Таатта хаһыат бас-көс киһитэ, Чуораанчык сурунаал эрэдээктэрэ, ону кытта тылбаас магистра, Тибет үөрэҕэр уһуйуллааччы, эмиэ кини. Уон инники кинигэтиттэн ураты үлэтинэн Умсуура саха бастакы үөрэхтээх дьахталларыттан биирдэстэрэ, бастакы букубаар ааптара Вера Давыдова туһунан дьоһун чахчыны бигэргэттэ. Икки сыл устата тылбаас маҕыстырыгар үөрэммитим түмүгэ буолла. Бу чахчы Вера Давыдов биһиги саха дьахталларыттан аан бастакы бэйиэппит. бэйиэт дьахтар буолар. Уонна олох 100% оҕо туоҕар уйулҕатыгар, кини сааһыгар, дьоҕуругар хөп түбэһэр хоһоонньут. Айарга 800 устууканан бэчээттэммит саҥа кинигэттэн биэс сүүһэ оскуоланан, библиотеканан тарҕаммыт. Оччотугар Вера Давыдова аата өссө күөрэйэн, кини туһунан кэпсэтии, айар үлэтин чинчийии кэҥиэ, тэнийиэ турдаҕа. Көрсүһүү атах тэпсэн олорон сэлэһии быһыытынан барда. Умсуураны дьоро сааһынан эҕэрдэлиир истиҥ түгэннэр, оҕо саастан ахтыылар, айар үлэтиттэн кэпсээннэр бу киэһэни ураты иһирэх тыыннаатылар. Киһи сөҕөр даҕаны түгэннэрдээх эбит уонна бэйэтэ кырдьык даҕаны бу биһиги биир дойдулаахпыт Ольга Николаевна Умсуура талаана олох үрдүктүк таһымнаан дьалкыннаан олох кустук сэттэҥинэн араастаан оонньоон дьиримнээн бу киһи ис кутугар киирэн иҥэн хаалар эбит. Ситиһиллибитинэн дуоһуйан хаалбат саҥаттан саҥаны баһылыыр майгылаах Умсуура ааҕааччыларын, биир дойдулаахтарын айар үлэтинэн өссө да хатаҕалыа турдаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.